So aray ni na maak. So naadi ko sa dagat no. So na-invite tag Virgin Angel no. So karon is nagkuanta nagiho taog manok. Nagsugbamig manok. So tulo rami ka buok. Kaya ambot ang uban wa man nakaadto. Easy siguro. So atong manok iihaw init ka. Bunot lang atong gigamit. So bunot lang atong gigamit no nami ron sa dagat. So ang duwa gipakuan ako og trapal kay kaulan no. Bag ura beta na uli ano. So bawal ta. So sila ra ni nagtabang ra ko ani. Sila ra de mo inom, di ko mo inom ka. Gura ko mukaon ani. Tabang lang po ko anig barbecue silang manok, no? So, dalugdog na po, Diyos ko Lord. So, bay-ubay po dyan ang aligo diri sa dagat, pero bay-ubay po dyan. Sino na maa. So, maulan to ka what if.